Lu tadi kemane aje? Gue cariin kagak ade. Dari kelurahan. Ngapain? Ikut ujian penyetaraan. Apaan tuh? Ujian penyetaraan supaya monyet bisa bikin SIM. Oh, ada begitu ya. Yang diuji apa aja? Cuma pengetahuan umum sih, 10 soal doang. Soalnya susah-susah. Kagak sih. Misalnya, ape name ibu kota negara Indonesia? Terus, sebutin lagu-lagu wajib nasional. Ah, gampang tuh. Jadi udah lulus dong lu? Entu die, gue kagak lulus gara-gara instruksi di soalnya. Maksudnya gimana? Sebelum soal kan ada tuh, instruksi bakal ngerjain soal. Nah, instruksinya begini. Jawablah pertanyaan-pertanyaan di bawah ini dengan jelas dan benar. Gue takut salah kan? Jadi gue jawab. Nomor 1, jelas. Nomor 2, benar. Nomor 3, jelas. Terus aja sampai nomor 10. Anjrit, malah gue kagak lulus.